Di awa kalam nan sapatah salam tatabua kananan rami sambah tajelo kanan rapi dilayes sama mendanga dibatin semua tak imbau. Bamulo sambah kaditibukan salam ta'azim pamanuhi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tolan sahabat dangalah nanam pacahan dari cupak nanduo misti siang walaupun malam jikalau batu menjadi paham. Pertamu banamo cupak usoli cupak buatan nan menduoi kaduonyo itu hendaklah kaji supaya dapat paham nan suni. Cupak usoli kita kabarkan bungka piawai taraju batuakan tidaklah boleh kita lupakan ibarat menimbang samo barikan. Cupak buatan apo arati buatan pengulu dalam nagari nan sidik bana di dalam hati nan lurih batu umpama tali. Ampeklah kato masuk di situ kato pusako mulo pertamu kato mupakat kaduonyo itu nan manigoi kato daulu. Artinya kato nan didapati kato kemudian nan maampei. Artinya itu kato bacari cari pengulu dalam nagari. Adapun arti kato pusako tampek tumbuh ampek banyaknya. Pertamu di alim kaduo di rajo katigo banamo pengulu andiko keampek puluh kato tambahan. Artinya kato dubalang pilihan, katonyo itu kato suruhan tidaklah boleh dengan kekerasan. Kalau di alim kato hakikat takluk kepada hukum syariat, dijawab dari Nabi Muhammad itu nagari mangko selamat. Kalau di rajo kato limpahan, katonyo itu nan kebayakan artinya tidak kejahatan, itu nagari mangkonyo aman. Kato pengulunan kita sabui menyelesaikan apunan kusui baragiah janlah gadang kawi kaum pemilih naknya menuri. Kato dubalang kato mandari suruhan rajo dituri laki indak menaruh sagan jomaleh supaya karajo nak boleh laki. Adatnya ampek pulau tambahan nan sabana adat pertamu bilangan nan kedua nan diadatkan katigo teradat sepanjang jalan istiadat nan maampei. Tetapi tidak dipakai lagi seperti saluang coba nyanyi karena menyalahi adat syar'i. Wahai sahabat sagalotolan, nan sabana adat kita nyatakan nan turun dari Nabi Rasulullah tidaklah boleh kita ubahkan. Nan diadatkan apo arati tampeknya tumbuh babagi-bagi indaklah namuh inyo sapai balain adat lain nagari. Cupak usali cupak buatan, cupak nanduo sudahlah simpan. Kato ampek masuk di sana hendaklah baco ganti pamenan. Ganti pamenan patang jo pagi, adat dan ampek hendaklah kaji. Wakatu rape barami-rami sado pengulu arif johari. Pengulu arif nan bijaksana pandai menyusun meletakkannya, pandai menyusun lai candokio, sidik di hati memahamkannya. Artinya sidik hendak pahamkan ibarat menimbang samo barikan tibo ni mato jan dipicengkan tibo diparik jan dikampihkan. Itu hendaknya memakai bana samo memakai timbangan bungka jikalau tidak budi tajua paham tagadai bana tajua. Paham yakin tatap alimu pangana bunta uji pun satu anyangkan hati janlah ragu datanglah sabah jadi ilmu. Hemat di hati lalu pahamkan timbanglah pulunan kemudian itu tandonyo arif budiman jan taserak candonyo paham. Jikalau tidak pulau begitu awaklah jadi orang pangulu bakeh batanyo tampek mengadu di dalam kampung walau sahindu. Jikalau pangulu di dalam undang banjung tinggi bamba gadang di payung sakaki tumbuh sabatang pandai mangati lagi menimbang. Kalau dipakai paham itu awaklah jadi orang pengulu anak kemanakan tentu basatu elok maksudnya punco kahulu. Adapun nan banyak di zaman kini setengah pengulu dalam nagari dengan kemanakan tidak sampai gaduh selisih sepanjang hari. Awaklah jadi pengulu andiku bakih mengadu tampek batanyo tapi tak tahu di ukua jangko rundiang tak tentu ikua kapalo. Itulah sabab mangkonyo kusui kemanakan indak namuah menuri. Rundiang tak tentu bantu salimui. Bak rupo hujan mengandung kabut.
Jikalau pai ke tengah medan wakatu bertemu di karapatan, membuka mulut salah sadan, rupo bak kangkuang di papikean. Kemudian itu barulah pulang, tanyo mintu dibari barang duduk kasur pinggang di kalang, kece bak bunyi merenang kacang. Itu nan banyak di zaman kita, entahnya batu entahnya duto, kalau diingi dikira-kira tidaklah mungkin pulau rasanya. Kini kebanyakan pengulu setengah duduk di kampung di tengah rumah, kemanakan nafasu bertambah-tambah, kemanakan dihasuang membuat tingkah kelahi jikalau tumbuh, anak kemanakan jadilah gaduh. Sinanlah lalu tipu je kicuah, utang nan limo jadi 10. Ba itu kini nan kebanyakan. Jadi kaganti lapiak gadayan, jungke disiku patiak disinan, hawa nafasu di dayo setan. Itu pengulu banamo tamak, jikalau tahu orang nan banyak, kapado adat jadi merusak anak kemanakan picayo tidak. Paham ba itu kalau dipakai, awak pengulu orang cadia pandai busuk, baunnya labih bak bangkai, paham tajua budi tagadai. Adapun pengulunan jadi pakaian, pahamnya data bak lantai papan, baru dirimbo inyo susukan, anak di pangku inyo lapehkan. Katunan bana tidak nyawasa, walau barupu dibari jo minyak, tidaklah namuh masak tagak bapantang suri walau setapak. Jikalau indak nan sademikian, awak pengulu orang jadikanlah jadi mamak di kamanakan, bumi runtuh langitlah taban. Langit taban bumilah runtuh, memakai bana banyak mengicuh, anak kamanakan jadi menjauh, tapancia surang duduk mengaluh. Duduk mengaluh tapancia surang, pengulu indak memakai undang, pahamnya bungkuk kayu bajupang, kato kalua ba ampo tabang. Kalau ba itu paham dibuat, awak pengulu orang baradat, tidak di kananan kamu larat, mandapik di dunia hilang akhirat. Kebanyakan zaman kiniko, jo kamanakan paham batu pang mukasui di hati na ayam bapanggang, saiku tatungkui saiku tatilantang. Paham pengulu berbagai-bagai, setengah ado nan cadia pandai, nan setengah cadia mengenai, setengahnya ado tak tahu pandai. Nan cadia pandai itu kita nyatukan, pahamnya lurih tali misalkan, akannya batu bagai timbangan, tidaknya namuh putih dek santan. Itu pengulu banamo pinteh, hatinya putih bagai karateh, kalau tagantung dijuluk kateh, kalau tabanam di salam lakeh. Cadia mengenai apo arati, tambah akannya setiap hari, mulutnya manih bagai tangguli, sungguh pun kian kamari. Itu pengulunan buruk paham, papik di luar runcang di dalam, indak mengena halajo haram, masuk neraka badan tinggalam. Tambahan lagi pulau akannya, jikalau tumbuh apo sangketo di dalam kampung atau di mano, tulak jorayah dipakainya. Apo pakaro orang tanyakan, disuruh pulau pai kakian, nan surang itu tampeknya sagan, inyo membuat kicuh sapadan. Kicuh sapadan nan inyo buat, siang bacarai malam mupakat, itulah akka banamo jai mendapik dunia hilang akhirat. Nan tak tahu pandai apo arati, jikalau tumbuh bantah kelahi anak kemanakan atau istri, dibari tahu kepada negari. Itulah sangat bodohnya orang, membuat jalan tabuk surang, de akka singke pandapik kurang, bananan mungkin baru ditimbang. Jikalau diminta inyo mupakat, katengah medan pengulu rape, jawabnya ambo pai jemupakat, tidak menyalahi panjang josingke. Itu rupanya nan kurang aka, kurang pandape aka sajangka. Wakatu rape awak meninggal, jadi bagala datu pahamba. Tetapi pulau wahai sahabat, mupakat orang sudahlah dapik dipaci tubuh bapaci are. Awak bakatu indak sepakat. Itu nan banyak zaman kini nangko.
di balik buki mato membulalang di malam kalam bedo garentang jadi bagala datuk panumpang. Cubolah pikir tolan saudaro, mupakat orang sudah sakato awak menyabui adonan taraso itu jadinya lawan sakato. Kalau ba itu pi ia dipakai di Banu Nagari mungkin selesai orang sepakat awak manikai buhua ka arek jadi taungkai. Manolah mama pengulu andiko, eloklah kita sepakat sajo, janlah hawa bagan yang juo, dek hawa itu adat binaso. Hawa nan pantang baka kurangan, nan batu bana datang di kawan. Kamanuri sajo itu pantangan, disitulah tumbuhnya perbantahan. Pakaro hawa nan kita sabi, inyo ndak namoh turik manuri di kawan lah batu tidaknya ikui adat kasalasai menjadi kusui. Kalau balu di tengah rumah sambah menyembah atau menitah tak abih ditapi diasa katangah dek sangat malu mengaku salah. Mano sagalo niniak jo mama janlah hawa kaganti bapak pahilangkan malu palapihan sasak tentu tak dapat dipinta. Kalau hawa dijadikan kawan akan batolan jo kabinasaan. Menurut nan batu sangatlah angan, jadilah adat tidak karuan. Kamakan hawa kalau diikui itulah musuh dalam salimui, kebenaran hilang badan tertungkui, di dunia manang di neraka hanyui. Manolah tuan tolan sahabat, mama joninya sagalonan rapi. Siapo kawan nan batu etikat, janlah itu menjadi kesumat. Syukurlah kita ilmu bertambah, itu nan datang daripada Allah. Di orang batu di awak salah, tarimo sajo janlah marah. Mano sangalo pengulu ambo nan tidak panjang bicara, melainkan sekadar mengingatkan sajo. Kalau lai batu pakaikan sajo, adapun sekarang nanamku ini bukan mukasui akan mencaci, hanya kaganti pengajaran diri, apa nan buruk boleh dijauhi. Pitaru hambo mangkoba itu, lah banyak kini tiru meniru antara kamanakan jo pengulu, kok pulang tidak inyo mengadu. Painan indak inyo tanyakan barang sawatu pekerjaan, dibuik sajo bakan dirian, mama nan indak dipadulikan. Di zaman kini lah banyak gaduh, kamanakan jo mama rupo bajawah, kamanakan lengah mama tak acuh, lah tinggi lantai dari palupuh. Inyo membuat piye sakahanda, ndak dipikir salah takana. Awaklah kayo, uanglah banyak, mama disangko umpama budak. Setengah puluhan perempuan, rupanya jombang lah bayi roman. Karantau orang inyo bajalan, dicari laki baka sendirian. Banyak ba itu kini setengah, kamanakan indak turik perintah. Bak rupo ayah indak bakulah, basirak sajo masuk kalurah. Wahai saudara tolan sahabat, itu rupanya gadang mularat. Sarupo kayu indak bakabe, jadi merusak kepada adat. Tolan sahabat hambo kasihan, eloklah pikir suruh balian. Kalau dibuat sedemikian adat pusaku inyo rusakkan. Wahai saudara adik dan kakak, adat pusaku jikalau rusak sarupo kabun bapaga indak, jadilah masuk baru aja cika. Gunanya mama di anjong tinggi, ditombak sabatang payung sakaki, supaya na elok koto nagari, sakali jangan kita langkahi. Cubulah danga kita misalkan, adapun mama joka manakan umpamo lidah jo garaman, makonyo lama apa dimakan. Balidah lai garaman indah, apa dimakan tentu tak lama. Kamanakan lai bamama indah, apa karajo tentu tak rancak. Wahai sahabat handai dan tolan, eloklah mama kita muliakan, barang sewaktu pekerjaan lebih dahulu kita tanyakan. Ikulah kata Rasul pilihan, kepada kita umat sekalian, elok nan tua kita muliakan, nan mudo patut tampek kasihan. Tali dan tigo hendaknya pilin, aka jubudi jan balain,
kepada ugamu hendaknya rajin mulut jo hati jan balain. Kalaulah bapilin nan tigo itu ugamu Islam tentulah maju, adat nan kawi indaklah kaliru, anak nagari bantu membantu. Kok lai lidah indak garaman, dia banu kalama apo dimakan. Kok ado bana ugamu dan iman, talinan tigo ambil pidoman. Lai garaman balidah indak, apo dimakan tentu tak lama. Adat ugamu tentulah rusak, talinan tigo sepakat indak. Patuilah ke ruah barulah roman, karena nan lama tidak temakan. Patuilah rusak ugamu jo iman, tu angku menyuruh pangulu melawan. Patuilah karuah tubuh badan kita, rasonan lama indak taraso. Patuilah rusak ugamu kita, pangulu ulama tidak sakato. Sebabnya mengko sademikian, karena syarak nan melazimkan, adat nan kawi nan mengatukan, mengarajokannya sangat belainan. Adat perpatiah lainan sabatang, bodi caniago larih nan panjang. Adat katumanggongan pulau sekarang, di dalam larih koto piliang. Jo syarak disatukan jalan, mano setuju kita lazimkan. Kalau di adat kita kuatkan, mano nan tidak kita hentikan. Artinya tidak dipakai lai, sarupo menyabung joba judi, meminum tua sama sekali, karena larangan syariat Nabi. Apo rasonyo lai kulit lanse, baik kale jan dimakan. Apo sebabnya lai kita sase, urang butuh pengirik jalan. Dari kabun babasah-basah membawa sabuk lai satampian, memberi ampun kuasa Allah jan kita nan memutihkan. Babuni tabuh di koto gadang sampai buninyo ke koto tuo. Kalau nyo adat badunlah tarang janlah malu pai batanyo. Tiguluha larih nanduo, salapan suku ado di dalam. Pado sarak kalaulah buto nyato adat bajalan kalam. Durian di sawah lunto uriknyo sampai lah katalawi. Pahamkan bana membaca tambu supaya dape adat nan kawi. Urang Padang mudiak barampe mudiak kapawuh lai kamangalo. Tarang-tarang mengarang adat naknyo buliah ganti pusako. Parpatiah katumanggongan anak putri putih endah jelito. Pikia sawalum mengarajokan urang sabah kasihan Allah. Tanah data luhak nantu sanan duduknya rajo alam. Bana-bana kalau bakato kato salah membawa karam. Ramilah pasa orang pitalah, raminan pado lai ari akad. Saraklah nyato daripada Allah, jan dibawalah jemu pakat. Tarik gantang ambiaklah taraju, ambiak panimbanglah aso-aso. Binatang dipengalah dengan kayu, manusia dipaga dengan kato. Si cerek batang langguni dibalik batang pugaran, nan elok cie akajo budi, nan tinggi buliah kita rendahkan. Urang kampa menubuh kampa kanalah ikan nan salubuknya. Kalau tak pandai memutih aka bataruak mudo tiuk rusuknya. Kalau lai pandai memancung aka layunan sampai ke pucuknya. Awa di buki limbuku, uriknya melintang jalan. Sari tak babungulai, membuhua kalau membuku, mauleh kalau mengasan, cadia tak pagunulai. Inggirih mengarik kuku, dikarek jepisau sirawi, parawi batuang nan tuo. Batuang tuo elok kalantai. Nagari nan baampek suku, tuah kampung ado tuonyo, dalam basuku babuah pari, tuo bananan kadipakai. Di sekolah dinyatakan bahwa undang-undang adat atau syarak dan aturan. Sabananyo bertemulah ketigonyo di mana ado adat, di situ ado syarak dan ado aturan. Tidak ada bacarai-carai nan bak tali bapilin tigo atau seperti tungku dan tigo sajarangan. Bak patah papatah orang tua di Minangkabau. Rape bararak
rang kabalay, kabalay kapakan baso, adat jo sara kok bacarai tandonyo alam kabinaso. Sekianlah nanamku ini kubacokan.